Two, three, come on! Aduh, mana lagi nih? Ini ada apartemen, masa iya gua masukin satu-satu? Buset, pulang kapan gua? Bisa seminggu baru pulang gua. Oh, nggak kira-kira. Mau orang kampung kagak ada yang mau beli apa ya? Ah, ada security. Selamat sore, Pak. Sore. Aduh. Ini ngapain nih? Biasa, Pak. Sehat? Tugas, alhamdulillah. Iyalah, penting sehat dulu. Masalah punya duit enggak belakangan. Betul itu. Tawaran Ini apa? Biasa. Jangan dibiasain apa? Bukannya dibiasain, yang beginian. Apaan tuh? Nih, cakep ini. Bedak. Lah iya. Lah, masa kita tawarin bedak? Lah ya bisa apaan? Tawarin Tawarin bini apa? lagi. Ya, Buset. bini dulu tawarin, baru bedaknya. Maksudnya ini bakal bininya beliin. Nggak punya duit kita. Cih, gua mah pakaian rapi, Maklum. pakai sepatu. Cih, Ya, penampilan kan boleh. duit kagak. Duit kagak. Langsak. Udah ah. Iya dah. Tawarin gua bedak, bini tawarin. Wah, pakaian doang nyentrik. Oh, serba hitam. Buset. Duit kagak punya. Ayo Pak, udah siang banget ini. Apa sih gara-gara nih Pak? Udah siang, siang. Kick. Hey, hey, hey. Ah, tahu. Ah. Jam berapa ini? Goblok banget yang bikin tiang. Bikin tiang sih jalanan. PR kali yang bikin ini. Ayo Pak, buruan. Taruh tuh, itu tetangga gua itu si mobil. Mana? Mobil mana? Lu tetangga gua. Lu sok kenal aja lu. Iya. Bil. Bil sih, lu Kok? ngapain di tetangga gua tahu dia? Lu ngapain? Biasa. Lu datang apaan? Lu ngapain dia? Datang nih. Datang. Nah, apaan tuh dia? Sana aja no. Jangan di jalanan, tertabrak. Emang jualan apaan sih? Tar dulu, tar dulu. Eh, gua buru-buru nih. Itu udah buru-buru. Orang mau senang juga. Udah sini Lu dulu. datang apaan sih? Ada aja dah. Lu datang apaan sih? Nih. Saya dagang kosmetik. Yang kosmetik apaan? Lu abal-abal ya? Eh, kagak lah, abal-abal. Coba lihat. Dulu apa? Ya Allah, apaan? Lu jualan topeng apa jualan kosmetik? Waduh, gua curiga ini topeng apaan? Oh, ini ya maksudnya kalau ada emak bawa anak, jualan kosmetik kan perlu lama. Di sini ribet banget. Di sini ribet banget. Kenapa sih? Ini ribet banget di sini. Mau lu datang enggak? Coba lihat dia datang apaan sih, Bil? Nongkrong, nongkrong, nongkrong. Ih, nongkrong. Udah mau senang dulu ini. Masya Ya Allah, ya Allah. Apaan aja, Apaan? Lu kata kosmetik. Kosmetik mana kosmetiknya? Kosmetik, tadi dulu. Ini. Kosmetik apa susuk sih? Iya, apaan? Keluar sembarangnya. Ah, ini. Tapi kosmetik, Bil. Ada Ngapa kosmetik paku tuh. lu bawa? Ya, parfum kosong. Bukan parfum kosong. Isi ulang gitu. Bukan isi ulang. Lu jual tempatnya doang. Suka nggak jelas dah. Set, bukan tempatnya doang. Ini parfum ajaib. Iya, nggak kelihatan wangi disemprot, kelihatannya kagak ada. Masa? Iya. Bil, Bil. Nih, Gimana tuh kan, ini, Bil, keluar gua, kan. Bil? Tuh sedap wanginya kayak kita. Ya elah, Bil. Bentak lu mah baunya. Gimana Eh, parah gua bener. Udah ayo ah, kita udah telat kok. Udah males ah. Dagangan gua dagangan apa? Kadang katanya susah. Males, males ah gua. Ya, ya emang apa jadi begitu ya? Ya namanya kembang apa mencong begini lagi nih. Ah, ada-ada aja dah. Ah. Gua kata mau beli. Beresin dagangan gua doang. Kalau dagangan gua lah dikata tukang santet. Kalau bedak apa namanya panggil susuk paku mulu. Ah, dia kagak tahu. Ini kan mutiara dari Timur Tengah ini. Buset. Ngapain gak jelas. Jualan apaan? Mendingan adanya paku. Ya, gua Udah jam berapa ini perjalanan kita senam? Apa tuh? Dia bilang kan dia dagang kosmetik. Kayak jualan kayak dukun. Iya. Bil, mobil kerjaannya Bil nggak beres. Ini lewat mana ini? Tangganya berang mana ya? Nah, tinggi banget lagi lewat dangak. Dah. Ah, gua masuk aja ah. Sorry ass DJ. Get some. Ini apaan sih tempat ya? Tapi suaranya kenceng banget tadi bang kedengeran. Apa itu? Senam aerobik. Ah, senam aerobik. Senam aerobik apaan ya? Kayak kopi kali. Ah, sama ada kopinya. Kalian dagang kosmetik, kalian nyari kopi gratis ah. Ganteng gue ini. Gak ada orang ya. Aneh bener suaranya. Aduh. Itu mama rem banget ya. Joget apa sih tuh gitu modelannya. Mana pada goyang semua. Tuh dia bawa apa nih? Nih, bawa keripik biasa banget kado. Pada nyuruh mulu. Ada mau gas mulu gimana? Mau kecil kali. Tapi mau juga tapi Duh, kalau begini bisa jualan untung banyak nih. Saya iya. Kok anak laki bisa kesini? Ayo kita apa namanya? Ngapain lu? Ngapain lu anak laki ada di sini? Kamu ngapain kesini? Enggak, orang saya cuma lewat doang. Kamu laki apa perempuan? Lah, saya laki. Di sini cewek semua. Tolong urusin sama Vina. Coba kamu kan temen ini sama-sama ya. Tolong gantiin dia baju terus jubah baru kita. Tas kita. Tolong ini tambalannya ditambahin lagi. Ini dagangan saya. Tambalan lagi. Hai, cepetan. Duh, entar dulu. Saya mau ngapain ini? Ayo, Kak, Saya suruh pakai baju Ayo, begini. ayo, ayo. Let's go. Lihat ibu-ibu. Sorry ass DJ. Berisik. Apa-apaan sih ini? Saya mau jualan, bukan kayak gini-ginian. Itu si mobil. Ngapain dia kesini ya? Woi, Ini kan tetangga gua, kenapa dia kesini? Lu ngapain dia kemari-mari? Saya mau dagang. Mana dagangan lu, mana dagangan lu? Tadi taruh sana mana ya? Kata saya. Ambil, Bil. Itu tetangga gua, itu tetangga gua bener dia pakai. Nih. Satu lagi. Ini sama aja. Ini aku dia gua kebagian, gua kebagian. Dia kebagian. Kasih ya, kasih ya. Lagian sih pakai ngintip, jadi diambil sama teman-teman gua lah, Bil tuh kan jadi nggak pada bayar deh, biar temen gua pada ngambil. Maaf ya, Bil. Bagaimana sih, Po? Ya Bil gimana? Lu datang ke sininya nggak ngomong-ngomong gua sih ngintip-ngintip. Bukan yang ngintip, justru ada suara, makanya kita lewat masuk. Lah, gua kagak tahu kalau lu mau kali tahu kita. Udah duitnya kumpulin di sini. Ini udah pada kabur. Oh, elah, bagaimana sih? Ya, udah deh, Diomelin Bil. si bos nih. Udah, lu ikhlasin aja deh, Bil. Ikhlasin apaan kayak begini? Ya, gimana kalau pada bayar? Elah, ada-ada aja sih. Ya, salah lu sendiri lah. Emang saya salah apaan? Bodo amat, pulang. Iya, Pulang, bayar. Bim ya. Dadah, aku, Bim. Aduh, elah, rugi banget nih gue ini. Mana bedaknya mahal-mahal. Gimana setorannya masih bos ya? Gua mah males banget. Astaga. Siapa yang naruh di sini? Aduh, Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil.